Mae pawb yn mynd i wleidyddiaeth er mwyn wneud um, pethau da i bobl. Weithiau mae pethau'n gweithio, weithiau maen nhw ddim yn gweithio. Ond wrth gwrs, beth sy'n bwysig yw bod chi'n gallu gweud, ni wedi gwneud gwaniaeth. Mae'r gwallt yn wyn, ond 48 ydw i. Mae digon o ffordd i fynd to. Uh, mae'r tân dal i fod yn y bola, falle bod y bola tyma rhy fawr, ond mae'r tân yn dal i fod yna. Beth fi'n gweld, fi'n gweld bobl yn dod mewn i weld fel unigolion pa, pan nhw'n dod mewn i'r surgery, uh, pan uh, maen nhw'n dod i weld fi fel aelod cynulliad. Ni'n gallu gwneud gwahaniaeth mowr iddi bywydau nhw fel unigolion. Ac i weld na uh, gyda'r cyhoedd yn gyffredinol, mae hwnna'n rhywbeth gwerth wneud. Gyda'r iaith, wrth gwrs, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn bersonol yn bwysig i fi, fel rhywun sydd wedi siarad Cymraeg uh, trwy'r amser. Chi'n gweld o'r acen uh, taw o Sir Gâr mae'r Gymraeg yn dod o. Fi yw'r unig uh, arweinydd sydd yn siarad Cymraeg yn, yn Rhuglan, a pan mae'r ma, Gymraeg yn bwysig i fi. A ni'n gwneud lot fawr er mwyn hybu'r Gymraeg a hybu defnydd o'r Gymraeg mewn cymunedau. Os dyw bobl yn colli'r habit o ddefnyddio'r Gymraeg, mae'r Gymraeg yn diflannu o'r, or gymuned. So felly, ni wedi cymryd camau er mwyn sicrhau bod yna ddim yn digwydd. Ni'n gwybod bod y cefn gwlad yn bwysig dros ben ynglyn ag ysbryd a chymeriad Cymru, ac wrth gwrs mae gyda ni cynllun datblygu gwledig sy'n helpu i ddatblygu busnesau yn y cefn gwlad, a ni wedi hybu twristiaeth wrth gwrs. Ni'n gwybod bod twristiaeth yn bwysig dros ben. Mae gyda ni um, llwybr ar yr arfordir sydd wedi tynnu lot fawr o bobl mewn fel uh, twristiaid, a, a lot fawr o bethau wedi cael, cael ei wneud uh, felly i hybu amaeth fel rhywbeth sydd yn bwysig, uh, datblygu gwledig a hefyd wrth gwrs twristiaeth ar ben hwnna. Wel, mae hyder mowr yn y genedl. Fi'n gweld bobl ifanc sydd â'r hyder i ddatblygu eu hunain, i sefydlu busnesau. Does dim ffiniau i nhw o gwbl. Ond wrth gwrs ni'n gweld twf mawr, er enghraifft gyda um, diwydiannau creadigol, swyddi yn cael eu greu bron bob wythnos yma yng Nghymru. A mae gyda ni wrth gwrs sylfaen eang i'r economi o awyrennau i geir, i olew, pob math o, o gynhyrchu. A, a ni'n gweld nawr bod economi Cymru wedi cryfhau, yn tyfu, diweithdra lawr ac wrth gwrs um, ansawdd y swyddi yn tyfu hefyd. Un o'r pethau fi'n gweud wrth bobl, ni wedi gweithredu, ni wedi, wedi delifro, a pan mae bobl yn uh, ystyried ni fel plaid yn yr etholiad ym mis Mai, un o'r pethau wrth gwrs ni'n gallu gweud yw, wedon ni beth o'n i'n moyn wneud 5 mlynedd yn ôl, a ni wedi wneud e.